Thov txim na tsoom phooj ywg na. Thov txim na tsoom phooj ywg na. Xyov cas kuv quaj ces kuv tsis ua zoo saib, tej zaum kuv txoj hlua no los mus rig rau ib qho ntawd na yom. Ces tej zaum kuv khoov ib nyuag rub zog ces nws cia li plam ces lub no camera thiaj li vau na, thiaj li vau ces txhais kiag lawm na. Es thov txim nej zam txim ntau na, qhov no yog qhov kuv yuav kaw tau na. Thiab qhov ntawd los yeej ntev lawm thiab. Xyov yog ua li cas twb tsis ntxim vau li ntawd na, cas cia li vau li ntawd thiab. Ces kuv tsis paub tias yog ua li cas rau qhov tias txoj xaim no yeej ntev ntev na, tab sis xyov puas yog khiab qhov twg cia li vau li ntawd na. Ces kuv tsis nkag siab lawm thiab. Ces kuv hais li no na, nej sawv daws na, es kuv thov txim ntau hais tias nej ho zam txim pub rau kuv thiab yom, hais lus ntau ntau lawm los nej ho ua siab ntev mloog na, ua siab ntev pab mloog thiab es no nej tus ho tsis txawj xav los tsis ua li cas na mog, yog tus ho txawj xav los ho nej puas leej twg puas hais ib lo lus rau kuv zoo siab zog kom kuv lub siab nqig na mog. Es kho siab tag ib sim neej na, Hmoob me Hmoob, sim neej no mas kho siab tshaj plaws na mog. Ces kuv lus mas muaj ntau kawg na, tej zaum ntshe kuv tseem yuav piav ntau ntau daim video rau tom ntej no na. Tab sis qhov no ces kuv tsuas rov qab los kaw ib thaj me me ntxiv txuas rau qhov no xwb yom. Ces kuv yuav rov qab los hais txog rau ntawm kuv tus txij nkawm wb lub neej uas nws mus lawm es kuv tshua nws thiab kuv nco nws es ua lub neej kho siab na, es kuv hlub nws na mog. Sim neej no cov me me ncaus, nej puas paub hais tias sim neej no nco thiab tsis nco? Tsis paub hais li cas li, nim los nag los nco ib zaug, pos huab los nco ib zaug, tshav ntuj los nco ib zaug, ntxoov huab tsaus huab los nco ib zaug na. Nco tsis nco, nim kaj ntug txoog, kuv nim no kuv tus me tub nrab nkawd tuaj coj kuv mus nyob nrog nkawd, es kuv tus me tub xeeb ntxwv tus me tab tom muaj 2 xyoos ntau, txawj txawj hais lus, hais lus keej keej, paub paub tab. Tub tus nyab lawv mus hauj lwm lawm, tshuav tus zov me nyuam xwb. Nim los xa nus txhais rheev, kuv nim coj tus me tub wb nim tawm kiag mus rau sab nraum zoov. Ces kuv tus me tub mas ntawd mas nws yeej pom kuv quaj ces nws pheej ntsia ntsoov kuv na. Ces nim mus txog rau sab nraud, ces yeej los xa nus loj txij nkaus li duav xwb, tej niag pawg tab sis rov qab los txhais rheev xwb ces wb txawm mus zaum. Tias, Mas, pog pog, wb rov qab mus tsev os, los los xa nus lawm, xa nus ntub ntub kuv lawm na. Kuv tias, Me ntxawg, koj rov qab mus nyob pem mos kaum os. Ces kuv los kua muag ces kuv tsis xav pub nws pom ces kuv tig rau sab nrad. Nws los sab nrad kuv tig sab pem. Pog, ua cas koj pheej quaj quaj na? Nka mas tias, Me ntxawg, twb tsis yog kuv quaj, kuv pleev tshuaj, tshuaj nim tsim kuv lub qhov muag kuv quaj xwb os. Nka mas, koj txhob quaj mas. Ces kuv quaj dhau ces kuv quaj ces kuv cia li mus zaum rau ntawm, khoov nyo rau ntawm pawg niag xa nus lawm. Ces kuv tus me tub xeeb ntxwv ntawd mas tus me ntxim ntxim hlub thiab. Ua cas nim los plhws kiag kuv taub hau tias, Nka mas, puas yog koj nyuag nco Nka phab os? Tsis yog me ntxawg, kuv pleev tshuaj, cov tshuaj nim tsim kua txob, kua txob nim tsim kuv lub, haj haj rau kuv lub qhov muag xwb os, kuv yeej tsis nco Nka phab li os. Ces kuv nim hlub kuv tus me xeeb ntxwv, kuv nim tsis xav pub tsam nws paub hais tias kuv pheej quaj quaj. Ces nws los sab nrad kuv tig sab pem, los sab pem kuv tig sab nrad. Koj li mas plhws kiag kuv lub taub hau, plhws plhws kuv lub taub hau. Koj li mas, It's okay, it's okay, koj txhob quaj mas, okay, okay, you okay? Kuv tias, Okay mas. Nws saib kuv quaj quaj ces kuv nim xav tias, Ab, txhob quaj quaj tej nyuag pom, tsam tej me nyuam me li no nim txawj los plhws plhws taub hau. Ces kuv nim ho mus plhws kuv tus me tub taub hau tias, Twb tsis yog pog quaj me ntxawg, twb yog pog, kuv txoj yeej tsis pog lub qhov muag pog thiaj li xwb os. Au, es twb tsis muaj kua txob ne, twb tsis muaj tshuaj ntsim ne. Au, thaum ub yog tuaj hauv tsev tuaj es kuv pleev na es ntsim na. Au los. Ces sim neej no kuv thiaj coj kuv tus me tub rov qab los nkag rau hauv tsev. Kuv hais tias, Koj nyob twj ywm hauv no, lub living room siab siab, lub qhov rai mas qhib lug, pom pom kev. Koj nyob qhov no es kuv yuav mus ntawm qhov mom kaum ntawd. Ces kuv mus zaum ntawm qhov mom kaum kuv quaj, ces nws tsis kam ces nws lawv qab tuaj. Ces nws nim tuaj plhws kuv taub hau. Ntuj lawm, sim neej no mas kho siab tsis kho mas kho siab tiag tiag, me xaus no los txhais rheev. Nim pom yus tus me txiv tus me duab plhu mas kaim zuag nrog paj huab nag tshauv me paj xaus no mas sim neej no laim pliag ib nta ntuj. Es sim neej no nim los xaus no rau saum tej me ntsis ntoo mas yus nim pom zoo li nim pom zais zuag, es nim laim pliag nrog me paj huab nag tshauv kom ntxog es me xaus no kom ntxog. Kho siab tshaj plaws mog Hmoob. Sim neej no kuv hais rau ib tsoom Hmoob na, ib tsoom me poj niam Hmoob nawb mog, cov txiv neej los tib yam na, sawv daws sib sib hlub es nyias hlub hlub nyias tus txiv, nyias hlub hlub nyias tus poj niam na. Es nim no peb ua neeg nyob es sim neej no thaum ib tug mus kiag li kuv mas nco tiag tiag, hlub tiag tiag li tsis pom qab hais li lawm. Lub me siab ntsws mas khi tag nrho na. Es kuv hais rau nej tias mob siab thiab tsis mob mas kawg yus txoj sia tu li. Hais rau nej li no xwb mas na, es nco thiab tsis nco mas quaj txhua hnub txhua hmo na. Es lub hnub thawm lub hmo, ib hnub mas xyov quaj tsawg zaum. Xaus no tu nrho es tej niag pawg xaus no dawb paug mas nim tawm mus ntsia me ntuj mas dawb paug los nim quaj ib zaug. Kho siab tshaj plaws nawb mog tsoom viv ncaus Hmoob. Es kuv hais rau nej li no nawb mog, kuv txoj kev mas kho siab tshaj plaws. Nim nco txog tag nrho tus me txij nkawm es tej me kev tej me lus zoo hais rau yus txhua txhua. Kuv tus txij nkawm mas nws yog ib tug me neeg paub paub cai na. Sim neej no yog mus qhov twg los yuav muaj neeg tuaj qhov twg los nws yeej tsis lam cem yus na, yog nws chim chim mas los nws yeej tsis cem yus. Nws tsuas hais zoo zoo hais tias yus pob ntseg tias txhob ua li ntawd no xwb. Ho nim no twb txaus txaus cem los nws yeej tsis lam cem yus, yus thiab nws xwb los yeej tsis lam cem yus tej lus nchav lus phem. Luag tsuas hais tias koj ua puas li ntawd ces kav liam xwb mas, kav koj twb tsis ua zoo saib na no xwb. Ntuj tsoom phooj ywg, sim neej no yus mus pom luag tej txiv mas twb tsis hais lus li tus txiv na. Lawv mas cem lawv tus poj niam mas dub muag txig xiav muag qawv xwb, ntsej muag mas foo fo. Yus tus txiv mas yeej tsis hais zoo li ntawd rau yus ib zaug. Es luag nim hais lus zoo rau yus tag ib sim neej, es sim neej no yus nim nyob li qhov no, luag los tod los los luag txhais me tes yeej yuav los ntawm yus ib vog dhau, txhais tes los tuav kiag yus los mam dhau rau tod. Luag yuav los tod los, los luag yeej los tuav kiag yus los mam dhau mus rau tod lawm xwb. Sim neej no nco tshaj plaws, luag nyob qhov twg, koj mus saib seb luag ua dab tsi, ua tag los tsis tau, koj mus txog los luag yeej tuav kiag yus, caj npab tuav kiag yus xwb pwg. Koj tuaj dab tsi na koj niam? Ntuj lawm, nco tshaj plaws mas ntiaj teb no mas nco tiag tiag. Es lub me ntiaj teb no, sim neej no Ntshe tsis pom ib tug neeg zoo li yus tus txij nkawm lawm os nawb. Es kho siab tshaj plaws nawb mog. Es kuv hais rau nej li no hais tias kho siab tag ib sim neej nawb mog. Es nej sawv daws sib sib hlub nawb. Koj paub tias thaum ncaim li kuv tus txij nkawm mus lawm mas, kuv tsis paub tias nej cov me viv ncaus, kuv xav tias tej zaum peb txhua leej tus yeej yuav zoo ib yam. Tab sis kuv yeej xav tau hais tias ntshe kuv yog tus uas muab kuv tus txij nkawm no nco heev tshaj plaws lawm. Kuv nim nco nco tshaj plaws mas kuv quaj tag siab nrho. Nws mus kiag tau zoo li yog 12 los 13 hnub xwb. Nim no cas nws cia li los ua kiag ib tug npau suav. Kuv quaj tag siab ces cas hnub ntawd kuv quaj, ces hnub ntawd kuv txawm xav tau tias cas kuv quaj txhua hnub txhua hmo xwb, kuv twb tsis muaj zog noj mov twb tsis muaj zog ua dab tsi li lawm, qaug pog qaug poog lawm xwb, qaug dob qaug dej. Ntuj, koj txiv, sim neej no es koj yuav los hais li cas es kuv thiaj li tsis nco koj? Es koj los ua ib tug npau suav los koj nrog neeb nrog yawg los es koj los hais seb ua li cas es thiaj yuav cheem tau kuv tus kheej no es kuv thiaj yuav tsis, kom kuv tsis txhob nco koj npaum li no, es kuv los quaj npaum li no es kuv yuav ua li cas ua neeg? Kuv lub siab hais li no xwb, kuv lub qhov ncauj twb tsis hais, tab sis kuv cov lus no twb nto kiag rau saum luag lawm. Ces hmo no, hmo ntawd kuv tus txij nkawm cia li los ua kiag ib tug npau suav. Nim no tsis yog ua npau suav li, cia li los hais kiag hais tias koj tsis txhob quaj lawm nawb, koj quaj es kuv tsis pom kev kiag. Es nim no kuv tsis pom kev kiag es kuv yuav mus ua ntaub ua ntawv nawb mog. Ua cas nws hnav ib lub me tsho ywj dawb, hnav li saum yaj ceeb no, hnav li me tsho T-shirt dawb, npho tsawv tsis tshiab tshiab heev tab sis kuj tsis qub qub thiab. Hnav li cov me ris tsho txhais tes ua li no ib tsuag ntawd nyob rau ntawm sab tes laug no. Koj niam, koj quaj quaj es kuv tsis pom kev kiag, tsaus ntuj rau kuv na, kuv tsis pom kev kiag es kuv yuav mus ua ntaub ua ntawv es kuv thiaj nce tau rov pem ub. Koj tsis txhob quaj lawm, koj lub kua muag tu nrho na, es kuv thiaj pom kev, kuv thiaj li pom kev mus ua ntaub ua ntawv na mog, es kuv cov ntaub ntawv ua tsis tiav kiag, es tsis tau tiav kiag es koj pheej quaj quaj. Tsawg hnub los koj quaj, tsawg hmo los koj quaj, es tsaus kuv ntuj tag siab nrho es kuv yeej tsis pom kev kiag, kuv lub qhov muag mas tsis pom kev kiag li na. Ces kuv ntsia kiag, es koj nyob es koj txhob quaj lawm na, es kuv yuav mus ua ntaub ntawv. Ua cas nws nkag kiag rau li uas yuav mus rau tej tshav nyoob hoom, tej chaw uas nim no mus liaj khiav es yuav mus nce nyoob hoom, yuav mus ua ntaub ntawv rau, yuav mus nce nyoob hoom na. Mus liaj khiav kiag rau cov chaw ntawd nkag kiag rau ib kem uas luag yeej ua xov zoo li saum yaj ceeb no, mus nkag kiag rau kem ntawd. Kuv ntsia ntsoov, kuv thov txim rau nej na mog. Kuv ntsia ntsoov, ntuj, cas kuv tus me txiv mas sab me tes laug mas puag ib tsuag ntawd li no. Nkag kiag mus lias khiau lawm tiag. Koj txiv, es koj yuav mus ua ntau ntawd, es kuv nco koj ua luaj li. Tab sis nws mus rau tod lawm ces nws tsis teb kuv, nws tig tuaj ntsia kuv xwb. Ces nws yeej dub muag txig, tsis dub muag txig thiab tab sis nws ntsia kuv ces nws yeej tsis luag. Ces nws tsuas hais ib los tias, tuaj rov qab tuaj tias koj txhob quaj lawm nawb, kuv thiaj pom kev na, koj quaj quaj kuv tsis pom kev tiag tiag na. Kuv tsis pom kev kuv cov ntoo ntawd ces kuv nce mus tsis tau pem ub na mog, koj txhob quaj lawm. Ces tag li ntawd ces kuv cia li tsis, kuv yeej tsis yog npau suav li. Qhov no ces luag yeej muaj yam los qhib kiag uas zoo li tus npau suav tab sis yeej tsis yog npau suav. Ces kuv rov qab nyob kiag kuv yeej tsis tsaug zog lub sij hawm ntawd. Kuv rov nyob kiag foob meej meej, kuv rov nyob kiag meej meej. Ab, ntuj, es yog li cas na? Es koj niam mus ntau ntawd tiag los lub siab hais li no. Ces tau ib ob hnub rov tom qab kuv quaj, kuv kua muag ib nyuag tu zog na, kuv yeej quaj ib hnub mas xyov tsawg zaum thiab tab sis kua muag yeej tsis tshua los ntau npaum li yav tag lawm. Tau ob hnub nkaus, hnub thib peb mas rov quaj li qhov qub xwb. Ces kuv txawm hais rau luag hais tias, es nim no koj yuav los kuj yuav pab kom ua li cas kom kuv tsis txhob los los kua muag, kuv tsis txhob nco nco koj lawm na koj txiv. Sim neej no cas kuv yuav nco koj ua luaj li no, es kuv yuav nco koj mus txog hnub twg? Koj pab kuv na, rau qhov tias yog zoo li no xwb kuv yuav ua li cas nyob tau. Ua cas hmo ntawd kuv txawm npau suav kiag, qhov no yog npau suav tiag tiag lawm. Kuv cia li npau suav kiag mus, hmo ntawd tsaug zog ib tag hmo yuav kaj ntug kuv yeej tsis tsim li, kuv yeej tsis tsim ib zaug li. Kuv cia li npau suav mus ib qho kev deb deb, cas ib lub roob mas sim neej no zoo nkauj, ua ib txoj me kev lus nce lub roob ntawd nkhaus li no, nkhaus no nkhaus no nce lub roob lawm na. Tab sis nram no mas yog tiaj na, tab sis tseem ua ib lub tsev zoo zoo, ob peb lub tsev zoo zoo, ob peb xab, cov tsev ob peb xab na. Ces ua cas kuv txawm mus txog rau ntawd ces ua cas kuv hnav ib ce khaub ncaws Hmoob. Kuv rov qab los hais txog li no na, ces kuv los qhia rau nej hais tias kuv ce khaub ncaws no yog ce khaub ncaws puag thaum 1973 na, nyob rau 1973 yuav noj ci pib caug ntawd es muaj ib co Hmoob lawv yog nom lawv pheej tuaj yuav kuv ces kuv txiv yuav ce khaub ncaws no rau kuv yuav pib caug no tab sis lawv tuaj yuav kuv ces kuv tus txiv thiaj li tuaj muab kuv nqa kiag coj mus nrog nws nyob lawm. Ces kuv thiaj li, kuv thiaj tsis tau hnav kuv ce khaub ncaws no dhia qaib na. Kuv ce khaub ncaws no kuv muaj ob ce khaub ncaws yog ntaub kaum txhiab na, cov no ntaub kaum txhiab. Tab sis kuv ib ce mas yeej yog ce ua ntej lawm ces nws dub dub xwb, nws tsis muaj cov ntaub xov ci ci. Tab sis cov no mas nws ci ci na, nws ci ci ces kuv ce khaub ncaws no yog ce khaub ncaws uas kuv hnav rau thaum uas kuv hluas me nyuam ntxhais, kuv yog 13 xyoo ntau ntawd xwb. Ces kuv tus txiv tuaj coj kuv mus, yuav kuv mus nrog nws nyob. Ces kuv hnav ce khaub ncaws no ces nws yeej nyiam thiab hlub kuv tiag tiag thiab kawg kiag li na, kawg siab kawg ntsws kawg kiag li. Ces hnub no kuv thiaj muab kuv ce khaub ncaws no kuv nqa tuaj txog teb chaws Amelikas no, kuv hnav ob zaug, zaum thib no yog zaum thib ob na. Thaum tuaj txog ntua kuv hnav ib zaug xwb, ces kuv cia li tsis hnav li lawm ces los mus coom kuaj li no na. Ces txog tav no kuv thiaj mam rov qab muab ce khaub ncaws no los hnav. Kuv rov qab nco txog lub neej qub, es kuv thiaj rov qab hnav na mog. Es yog li no kuv thiaj li rov qab hnav kuv cev khaub ncaws no. Es kuv hais rau nej ib tsoom phooj ywg li no, tsoom viv ncaus li no na, es kuv thiaj hnav cev khaub ncaws no yog cev khaub ncaws thij neej nyob rau peb teb chaws na mog. Tus twg tsis muaj nyiaj ces tsis tau cev khaub ncaws cov ntaub zoo li no hnav na mog. Cov hlab si no mas yog kuv txoj txhoj thib xyoo no kuv mam yuav rau, tab sis txoj hlab si no mas txoj liab dawb muag no mas yeej yog txoj nrog cev khaub ncaws kiag na. Tab sis txoj ntsuab ces kuv thiaj muab pauv txoj no lawm xwb na. Ces peb teb chaws mas yog niam txiv muaj nyiaj thiaj tau cov khaub ncaws ntaub kaum txhiab zoo zoo nkauj no hnav na. Ces kuv cev khaub ncaws no tseem tshiab tshiab kawg tab sis nws yeej yog cev khaub ncaws maj npaj nauj na mog, es kuv hais no rau nej. Hnub no kuv los tham txog kuv tus txiv wb lub neej txoj kev kho siab khuam siab dai siab es kuv thiaj muab kuv cev khaub ncaws no los hnav. Es kuv hais li no rau nej. Ces kuv thiaj tsis nco qab thiab lauj. Xyov yog kuv hais dab tsi kuv thiaj los hais txog qhov no lawm. Ces kuv hais rau nej hais tias kuv cia li ua tus npau suav ntawd hais tias kuv hnav cev khaub ncaws zoo nkaus kuv cev no ntag. Ces kuv tab tom mus ces kuv yuav nce txoj kev ntawd no ces ua cas ntuj cia li muaj ib tug txiv neej ua cas zoo li Hmoob tab sis ua cas cia li txias ntshis ua ib tug hluas nraug Mis Kas loj loj siab siab zoo nraug, tus neeg puv tsawv ho muaj muaj cag dawb paug zoo zoo nraug. Caij kiag lub mus taus khiav kiag los tav kiag kuv kev. Ces kuv xav zoj tias ua cas tus Mis Kas ntawd yuav lam los tav kuv kev no ces cia li los tsawv nkaus kuv txhais tes ces cia li muab kuv hnia kiag, muab kuv hnia kiag kuv sab plhu, hnia kiag kuv lub qhov ncauj. Ces cia li hais tias, ua cas koj yuav zoo nkauj luaj li no es koj yuav ntxim hlub ua luaj? Es hais lus Mis Kas tias, ua cas koj yuav ntxim hlub ua luaj? No ces ib pliag nws cia li hais lus Hmoob kiag tias, koj yog ib tug poj niam uas ntxim hlub tshaj plaws yom. Kuv pom koj mas kuv nyiam koj tiag tiag. Zaum no yog zaum kuv pom koj zaum thib ib tab sis kuv nyiam koj dhau lawm es kuv thiaj pom koj es kuv thiaj li los txoj kev no es kuv thiaj mus rau puag nrad kuv thiaj lem rov qab los xyuas koj. Koj puas kam nyiam kuv, koj puas kam hlub kuv? Ces kuv txawm hais tias, o, kuv muaj txiv lawm os es koj txhob hais li koj, tsam ib pliag txhaum plaub. Kuv muab nws thawb, kuv ob txhais tias thawb kiag nws lub xub ntiag. Ua cas nws txawm hais tias, koj txhob quaj, ces kuv thawb kiag nws xub ntiag, kuv raws dim plaws, kuv mus kiag ob peb ob ruam rau tod xwb, thiaj los tav kiag kuv kev, muab kuv qaws lias rau ntawm nws lub xub ntiag puag kiag, muab kuv hnia kiag. Npaj ntawd nws hnia, thawj zaug nws hnia kuv sab laug no na, tab sis tom qab nws hnia kuv sab xis no. Ces muab kuv hnia kiag qhov ncauj qhov ntswg. Koj yuav ntxim hlub ua luaj es kuv yuav nyiam koj luaj li. Es kuv pom koj quaj quaj kawg na, es puas yog hais tias koj nco koj tus txiv? Kuv txawm tias, yog mas, twb yog kuv nco kuv tus txiv os. Es luag hais tias npau suav no npau suav tiag tiag lawm. Cas hais li cas los cia li hais li lawm. Koj txhob nco nco lawm na, es nim no kuv hlub koj, kuv mam hlub koj na. Yav no mus lawm tod kuv yuav hlub koj es kuv yuav tsis pub koj nco nco koj tus txiv lawm. Koj paub tias koj ntsia kuv zoo na, seb koj puas nyiam kuv. Muab kuv lub ntsej muag, nws siab siab ces kuv qis qis hauv. Muab kuv lub ntsej muag tig kiag mus ntsia kom ntsia nws, ces nws ob sab tes tuav kiag kuv lub ntsej muag, muab kuv lub ntsej muag plim pliag kiag mus ntsia nws. Ces kuv txawm hais tias, ces nws ua nws ib yam li nws ua kiag zoo li hais tias thaum kuv tus txiv nkawm nyob, kuv tus txiv es nws yeej ib txwm ua li ntawd rau kuv na, yeej ib txwm hlub kuv zoo li ntawd ces nws cia li ua kiag li uas thaum kuv tus txiv nyob nws ua rau kuv ces kuv txawm hais tias, koj txhob hais li ko, koj txhob muab kuv hnia li ntawd. Kuv muab nws thawb, Es nim no kuv twb tsis ib txwm twb tsis paub koj, koj twb tsis paub kuv na, koj hais dab tsi li ntawd? Yeej me ntsis koj txhaum plaub. Koj tus txiv twb tuag, twb mus lawm ne, es nim no koj tseem yuav hais dab tsi thiab? Koj tsis txhob quaj lawm, kuv tsis pub koj quaj lawm, kuv mam hlub koj. Kuv yuav hlub hlub koj yam no mus na, koj txhob quaj lawm na. Koj yog ib tug poj niam ntxim hlub tshaj plaws, ntxim hlub tshaj plaws li luag tej poj niam na. Ces nws cia li hais li ntawd rau kuv. Es kuv yuav hlub hlub koj na, koj pom tias koj ntsia kuv zoo saib mas, ntsia tag nrho kuv lub cev kuv lub ntsej muag tej no saib. Ces nws cia li muab kuv mus ntsia nws tej ceg nws tej me ib ce no tag nrho. Tus neeg mas tib tug me ob tog sib luag zos, tus neeg loj loj siab siab dawb dawb zoo nraug, tseem hluas hluas kawg thiab, kuj ib nyuag tshawv zog lawm thiab tiam sis tseem hluas hluas kawg. Tias es koj puas tau muaj poj niam mas? Kuv tsis muaj poj niam as, kuv yeej tsis tau muaj poj niam as. Tab sis kuv los tod los es kuv pom koj es cas kuv zoo li koj ib tug poj niam ntxim hlub tshaj plaws, kuv thiaj cia li khiav los xwb. Ces kuv cia li hais tias, los es yog li ntawd koj puas hlub kuv tiag mas? Yog koj tsis hlub koj txhob dag kuv, kuv nyuaj siab kawg na. Kuv quaj txhua hnub txhua hmo xwb na. Kuv tsis pub koj quaj na, koj txhob los ib lub kua muag li lawm os, koj txhob quaj li lawm os. Ces nws cia li, wb cia li tham tham li ntawd na. Ces nws muab kuv puag rawv hauv nws lub xub ntiag. Ces nws ib txhais tes mas puag rawv kuv, nws loj loj mas nws puag kuv mas kuv nyob ploj loog hauv nws xub ntiag xwb. Mas nws ib txhais tes mas tuav rawv kuv sab tes, uas nim no kuv sab tes uas nim no sab tes laug na. Ces kuv cia li tham li ces kuv cia li xav tias, ab, yog li kuv txhob nco nco kuv tus txij nkawm lawm lauj no na. Ces kuv cia li tsim dheev los lawm. Cov phooj ywg, sim neej no, qhov no yog qhov kuv hais rau kuv tus txiv hais tias, koj pab kom hmo ntawd yuav tsaus ntuj na, koj pab kom kuv tsis txhob quaj quaj lawm, kuv yuav quaj npaum li no, kuv yuav ua li cas, kuv kua muag los npaum li no, kuv yuag tag li no, kuv tshuav txoj sia xwb, yuav cia tsis cia, yuav tuag tsis tuag, yuav zoo li no yuav ua li cas. Ces kuv thiaj los pw ces hmo ntawd kuv cia li tsis tsim ib hmo mus tseem kuaj yuav kaj ntug. Ces kuv cia li npau tus npau suav ntawd, kuv tsim kiag los ces twb yuav kaj ntug, twb txog 5 moos tawm lawm na. Es tsoom phooj ywg, es kuv hais rau nej tsoom phooj ywg, cov me viv ncaus uas nej lub neej zoo li kuv, es nej puas zoo li kuv na? Ces kuv yuav kho siab tshaj plaws, es kuv yuav ua ib tug neeg kho siab tshaj plaws, es yuav nco tshaj plaws. Sim neej no los niam tsis yog nco yus tus txiv xwb, es tseem kho siab, tseem muaj lwm yam nyuaj siab rau hauv lub siab lub ntsws thiab. Es ntawm tej me kev nyiaj txiag, kev noj kev haus los tseem nyuaj siab rau yus thiab. Es muaj lwm yam vub vais rau yus lub siab lub ntsws thiab mas sim neej no tshaj plaws nawb mog mi Hmoob. Kuv hais li no rau nej nawb mog ib tsoom phooj ywg viv ncaus Hmoob, nej tau hnov kuv lawm thov kom nej hlub kuv thiab nawb. Es saib nej puas zoo li kuv, es yog cov zoo li kuv no thov nej sau ntawv tuaj qhia kuv hais tias li cas kom kuv zoo siab, kom kuv lub siab kaj thiab nawb. Kuv mas kho siab tiag tiag tshaj plaws lub me neej no, me ntiaj teb zaum no es nim xav tias sim neej no kheev ya nyog los txias tau es li hais txoj kwv txhiaj es ntshe yus twb txias lawm os nawb, es nim ya tsis nyog txias tsis tau, es yus nim ua tsis tau zaj twg kiag, es nim xav hais tias yus nim yuav ua li no kiag los tshuav yus tej me nyuam, es yus nim kho siab tiag tiag es yeej tsis pom qab ua li cas kiag nawb. Es nej sawv daws yog tus twg muaj lub neej zoo kuv los thov nej ho qhia kuv seb ua cas nej thiaj yuav tsis nco nawb mog. Es kuv hais no rau nej nawb, es lus ces muaj ntau ntau kawg los yeej tham tsis tag kiag es ntshe tseem yuav muaj ntau ntau tham mus rau tom ntej no nawb mog. Ces Ces kuv zoo siab ua tsaug ntau ntau es kuv tham tham los tham qub lus xwb, los thov nej zam lub txim pub rau kuv na. Es kuv yog ib tug neeg nyuaj nyuaj siab, es kho kho siab kawg os me Hmoob. Es nej zam lub txim pub rau kuv na mog. Tsoom me phooj ywg poj niam txiv neej, tsoom me phooj ywg me neeg txheeb neeg ze, es kwv tij neej tsa nej leej twg pom los thov nej ho txhob hais li cas rau kuv thiab na mog. Peb ua neeg nyob yeej tsis muaj ib tug neeg yuav pom txoj hmoov ntug ntoo luaj li. Nim no caj zeb caj tsua na mog, sim neej no tsuas paub hnub zoo xwb, yeej tsis paub hnub phem na mog. Kuv tus neeg no kuv yeej xav tias ntshe yus khub me niam txiv no ntshe yuav tuav tes rawv, ntshe yuav zoo li no mus tag lub neej xwb, es ntshe yus yuav tsis nyuaj siab. Ntuj, sim neej no ntuj os Hmoob os Hmoob, ib pliag ntshis ib ntsais muag xwb es plam tag nrho, lub neej puas tag nrho. Thaum yus tus txiv mus kiag lawm, me vaj tse me qhov txhia chaw yus them tsis tau, yus mas nyuaj siab tshaj plaws na mog. Es tso rau tej me nyuam them xwb los nyuaj siab npaum li no, es txhua tsav txhua yam plam tag nrho na mog. Es me txaj me chaw zoo npaum li cas los tsis xav yuav li lawm. Nim no muab faus xiav tag nrho, ua dog ua dig. Es kuv cia li ua ib tug neeg hais tias tsis xav yuav ib lub txaj zoo pw lawm, vim tsis muaj txij nkawm, chim siab dhau hwv lawm, pw kiag hauv fauj xwb. Chim chim siab tshaj plaws na mog. Es kuv hais li no rau nej sawv daws na, es tham los tham qub lus xwb ces kuv thov nej zam lub txim ntau ntau pub rau kuv tus neeg nyuaj nyuaj siab no na mog. Es nim no thov kom nej tau hnov kuv daim video no lawm, kom peb sawv daws noj qab nyob zoo, peb sawv daws nyob dawb nyob huv na mog. Es kuv hais li no na, es no kuv thov txim rau kuv tus me txij nkawm thiab, koj tau hnov kuv cov lus tham no los koj ho zam txim rau kuv thiab na mog. Es no txhob looj koov na mog, es ua kauv tooj kauv hlau peb roos peb cov me niam tub kom sawv daws noj qab nyob zoo, me xeeb leej xeeb ntxwv txhua leej txhua tus na mog. Me tub nyab ntxhais vauv, me tub me nyuam tag nrho, kuv cov me xeeb leej xeeb ntxwv tub xeeb leej xeeb ntxwv ntxhais na, kuv hais li no rau koj ua txiv na mog. Es tsoom phooj ywg peb sib ntsib li no na, es ua tsaug ntau ntau rau nej lub sij hawm uas nej los koom kuv na mog. Es ua tsaug ntau ntau na, kuv tsis pom qab hais li cas ces kuv tsuas paub hais lo lus hais tias ua tsaug ntau ntau rau nej xwb na. Es leej twg pom kuv lawm los thov ho txhob xav li cas na mog. Txoj kev txij nkawm no mas kho siab tshaj plaws, chim siab tshaj plaws, tu siab tshaj plaws tiag tiag li na mog. Es sib ntsib li no na, es noj qab nyob zoo txhua txhua rau nej sawv daws thiab peb sawv daws, es kom peb sawv daws nyob zoo tag nrho na. Es kuv hais li no rau nej sawv daws na, tsoom phooj ywg na, es kuv zoo siab hais tias nej yuav pom kuv daim video uas kuv quaj quaj no los thov kom nej sau ntaub sau ntawv qhia rau kuv, leej twg txawj xav los ho sau hais rau kuv thiab yom, es kom kuv tsis txhob quaj quaj thiab yom, kom kuv txhob kho kho siab thiab yom. Es kuv ua tsaug ntau ntau rau nej sawv daws na mog. Es ua tsaug tshaj plaws na mog rau nej lub sij hawm na mog, uas los koom peb na mog, los koom kuv daim video no na. Es noj qab nyob zoo na mog, sib ntsib dua lwm daim video na.